Nuer TV family. Te kɔn kɛ jɔw mi kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ SPLA-IO. Mɛn gɔ̱rä bä nyuak yɛ kɛɛl diɛw jɛ nɛn yɛn thur mi gua̱a̱th ɛmɛ. Ram dan ɛn ban nɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kiɛ mɛn ban ruac kɛ kui̱dɛ. Ciek ɛn cual kɛ Sarah Cleto. Sarah Cleto jɛn ram kɛl kɛ SPLA-IO mi ca kuany kɛ kɔr juɔk mëëdan ca kuany ala Minister of Health. Ɛn ɛ tëë wec dɔ̱diɛn. Ɛn täämɛ cɛ cop rɛy wec kä Juba kä ɣöö bɛ kɔmdɛ bɛ jɛ bɛ ka̱n ala kɔm ëë ca ka̱mɛ. Ala kɔm mɔ ka̱m kɛ jɛ kɛ SPLA-IO ticket. Jɛn ka̱m jɛ jɛ mɔnɛ. Mëëdan can ruac jɛn ɣöö jɛn ram mi mɔ cɛ jɛ reject kiɛ cɛ jɛ go̱r. Kä wa Kiir Mayardit wa kulɛ da̱ŋ ni kumɛ SPLA-IO guic kɛ jɛn ɣöö jɛn cɛ jɛ bi nhɔk. Bara täämɛ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö jɛn cɛ jɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ la ram kɛl mi bia kuäär, ala kuäär Minister of Health, kiɛ kuäär puɔl ɛ pua̱ny. Ɛnɔnɔ. Kɛ mɛn ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, wa President Salva Kiir under SPLA-IO ticket with the interim leadership of Stephen Par Kuol, cikɛ nyam ɛ ci kɛn ɛ kuany. Ala Par Kuol tëë thi̱n dɛɛk kɛ nɛy tin kɔn ti la kumɛ SPLA-IO, ɛn ɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛ lɛ rɔɔdɛ täämɛ mi go̱o̱r rɔɔdɛ raan dɛr jɛ ŋa̱c. So cɛ nyam ɛ cɛ cop rɛy wec kä Juba kɛ ɣöö bɛ la kuäär kiɛ ba jɛ ka̱m kuäär mɔ. Ɛn banɛ jɛ mi dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.